Lui è coordinatore regionale di Patrie Furlane. Il nostro collega Alessio Conforti aveva citato Grillo, io proprio riparto da qua: rimpatriare subito gli irregolari, situazione fuori controllo e un via vai di terroristi, alla luce anche di quanto è successo a Berlino, ma soprattutto anche della sparatoria dall'esito mortale che si è verificata questa notte nel Milanese. La sua posizione, anzi la vostra posizione, Olivo, in merito? Mi permetta intanto, vice direttore, di augurare buon Natale a tutti i telespettatori di Telepordenone e alla vostre redazioni, alla quale auguriamo ogni bene proprio per quel bene che fate ogni giorno per la nostra terra. Buon Natale alle famiglie di Christian Rossi e di Marco Tondat. È il loro Natale più brutto. Sappiano però che ci sono molti friulani che li pensano. Tenete duro, care famiglie. E buon Natale e molta gratitudine anche ai due agenti che hanno eliminato il terrorista di Berlino. È così che si fa. A Nadâl si dîs che o vin di jessi plui bogns. Sì, va ben, ma no stupits. Cuant che o viôt un presepi mi ricuardi lis peraulis de presidente de Cjamare Boldrini, cognossude ancje pes sôs lagrimis di cocodrilo, e diseve: accoglienza a 360 gradi, totale quindi, perché questi migranti cambieranno in meglio il nostro stile di vita. Loro rappresentano quella globalizzazione che la nostra società si ostina a non capire. In futuro vivremo meglio con il loro stile di vita e con i loro valori. Robis di trataments sanitaris obligatori. Si svicinin, cjârs telespetadôrs, lis elezions, ancje chês regjonâls, dulà che o sarìn presints ancje nô, noaltris di Patrie Furlane. O visìn fintremai cumò, o sin e o sarìn un ostacul par cheste int comunque clandestine, che noaltris no volìn vê te nestre tiare e te nestre regjon. O sin un ostacul e o sarìn un ostacul pai musulmans, chei che pensin che Allah jur vedi prometût le nestre tiare. O sarìn un nemì par ducj chei che nus àn maltratât e nus maltratin a ore di vuê, laris e singars comprendûts. Cuindi, furlans, comincìn a fâsi dongje e scomençait a spiçâ le matite par segnâ le crôs sul puest just. Più chiaro di così, Oscar Olivo, io lo ringrazio personalmente e si chiude qui la prima parte del notiziario del Nord-Est.